Prynhawn da a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar bioleg TGAU ac yn cael ei rhedeg gan finnau Miss Gawman o Ysgol Broteifi. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud lle byddaf yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb a byddaf yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio gyda'r recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn yr ardal Carlam Cymru. Heddi dwi'n mynd i edrych ar amrywiad i ddechrau. Mae hwn yn rhan o 1/4 os ych chi'n astudio dwyradd a 1/2 os ych chi'n astudio bioleg. Mae angen i chi wybod beth sy'n yn achosi amrywiad, gynynnau ac amgylchedd. Os ych chi'n gwneud rhain uwch, mae angen i chi hefyd wybod amrywiad parhaus ac amrywiad amharhaus. Felly dechreuwn ni gyda'r cwestiwn yma. Sut mae pobl yn wahanol i'w gilydd? Pa amrywiad gallwch ei weld mewn pobl? Ewch ati ateb y gwestiwn a ddau nôl ar ateb. Reit, cario ymlaen. Gobeithio bod chi wedi sylweddoli bod amrywiad yn gwahaniaethau rhwng unigolion o'r un rhywogaeth. Felly, fan hyn, sut mae pobl yn wahanol i'w gilydd? Fel arfer dwi'n clywed lliw gwallt gwahanol, lliw llygad gwahanol, math o wallt gwahanol ac yn y blaen. So amrywiad yw'r gwahaniaethau rhwng unigolion o'r un rhywogaeth. Mae angen i chi nawr i ddewis ife gynynnau, yr amgylchedd neu'r ddau sy'n achosi'r nodweddion gwahanol hyn. Ife'r gynynnau sy'n dewis lliw llygaid, ife'r amgylchedd sy'n dewis lliw llygaid, neu ife'r ddau sy'n dewis lliw llygad, er enghraifft. Ewch ati i geisio rhain a ddau nôl ar atebion. Fe wna i rhoi chydig mwy o wybodaeth i chi a falle allwch chi ddyfalu rhain os nad ych chi wedi yn barod. Rydym yn etifeddu hanner ein nodweddion etifeddol gan bob rhiant. So mae gynynnau'n gallu achosi amrywiad. Mae hyn oherwydd bod ni'n cael hanner wrth mam a hanner wrth dad. Mae enghreifftiau o amrywiad etifeddol yn cynnwys lliw llygad, lliw crôn, grŵp gwaed a rhyw biolegol. Mae hwn o achos ni'n cael y 23 chromosom wrth mam a'r 23 wrth dad sydd yn rhoi amrywiad i ni. Mae'r amgylchedd o'n cwmpas ni'n gallu dylanwadu ar amrywiad hefyd. Mae enghreifftiau amrywiad amgylcheddol yn cynnwys yr iaith ni'n siarad, anghenion a chreithiau ar y corff. Dyn ni ddim yn etifeddu rhain, dyn ni ddim yn cael ei geni gyda rhain yn barod. Ar un ola, mae rhai nodweddion yn cael ei achosi gan gyfuniad o enynnau a'r amgylchedd, pwysau taldra. Er enghraifft, rydych chi'n etifeddu gynynnau ar gyfer pwysau posibl, y pwysau dylsech chi fod yn odolyn, ond mae'r diet i'ch chi'n bwyta, sef yr amgylchedd, yn dylanwadu ar y pwysau mi fyddwch chi yn y diwedd. Os nad ych chi'n cael digon o bwyd, byddwch chi o dan bwysau, a wedyn os chi'n mynd i McDonald's tair gwerth y dydd am eich holl bywyd, byddwch chi siŵr o fod dros bwysau. Mae angen i ni edrych ar mathau o atgenhedlu. So mae atgenhedlu rhywiol yn golygu bod cnewyll y gametau gwrywol a benywol, so dad a mam, yn uno a'i gilydd. A'r enw'r broses yna yw ffrwythloniad. So ni'n sôn am sperm ac wy o fewn anifel. Mae'r cnewyllyn fan hyn yn teithio i mewn at y cnewyllyn fan hyn, a dyna ffrwythloniad. Mae ffrwythloniad ei hunain yn cynhyrchu amrywiad yn yr epil. Mae hyn yn golygu bod gyda ni epil sy'n enynol wahanol i'r rhieni. Ni ddim yn edrych yn union fel ein rhieni ni. So mae yna 2 rhiant, mae yna gametau,
ac mae yna amrywiad. Atgenhedlu anrhywiol. Hwn yn golygu heb rhyw. So mae atgenhedlu anrhywiol yn cynhyrchu epil o un rhiant. Cofiwch trwy dratha wedys i 2. Does dim gametau'n ymwneud â'r broses, a mae'r epil sy'n cael ei gynhyrchu yn unol unfath. Ni'n galw nhw'n clon neu'n clonau. So does dim amrywiad rhwng y rhiant a'r epil. Mae hyn yn gallu bod o ffydd i ffermwyr a garddwyr gan bod y planhigion newydd yr union run fath a'r rhiant. Mae hyn yn golygu y bydd ganddyn nhw'r un maint, neu ffrwythau blasus, neu flodau deniadol. Y broblem hefyd wedyn yw gallai'r un clefyd lladd pob un ohonynt. So ni'n cael beth ni eisiau, ond pe bai clefyd yn niweidio un, bydd yn gallu niweidio pob un ohonynt. A dwi wedi rhoi hwn at ei gilydd i chi fan hyn, felly os wnawn nhw gofyn i chi gymharu atgenhedlu rhywiol ac atgenhedlu anrhywiol, gallwch chi rhannu'ch tudalen a rhoi y pethau tebyg ar draws. 2 rhiant, 1 rhiant, mae gametau yn cael ei ddefnyddio yn y broses, does dim gametau yn y broses fan hyn. Epil gyda amrywiad, epil sydd yn glonau, dim amrywiad fan hyn. Angen i ni edrych ar miwtaniadau ac chlyfydau etifeddol. So, ystyr miwtaniad, etifeddiad fibrosis cystig, a sut mae therapi gynynnol yn gweithio. Felly, beth yw miwtaniad i ddechrau? Allwch chi feddwl? Newid mewn genyn yw miwtaniad. Gall y newidiadau hyn arwain at enynau newydd. Gallwn ni cael genynau newydd o hyn. Gall miwtaniadau fod yn ddiberygl, yn fanteisiol neu'n niweidiol, a gallwn nhw gael eu drosglwyddo o'r rhiant i'r epil. Edrychwn ni ar fibrosis cystig. Mae fibrosis cystig yn achosi i fiwcws trwchus gronni yn yr ysgyfaint ac yn arwain at fflocio'r broncioliynau. Mae alel y cyflwr yn enciliol, a'n cofiwch chi o'r gwaith genetig, mae enciliol yn golygu bod angen 2 o'r llythyren bach. Ych chi'n gweld fan hyn, mae'n golygu bod rhaid i'r 2 rhiant drosglwyddo'r alel enciliol i gynhyrchu plentyn â fibrosis cystig. Fe allan o defnyddio llythrennau gwahanol, ond bod chi'n cofio mae enciliol yw'r llythyren bach. Felly, yr genoteipau yw yn fawr sydd yn homozygoedd trechol. Mae hwn yn golygu bod y person yn beth ni'n galw'n iach. Mae yn fach yn heterozygoedd, a mae hwn yn golygu bod y person ni'n ymweld yn iach, ond maen nhw yn cario'r genyn, yr alel fach. Felly maen nhw'n gludydd. Ac yn bach yn homozygoedd enciliol, sydd yn golygu bod nhw'n dioddef o fibrosis cystig. Mae hwn yn dod lan yn yr uned arall ynglyn â genetig. So edrychwn ni ar hwnna, gallwn nhw ddefnyddio unrhyw llythrennau. Maen nhw yn debygol o defnyddio ond fe allan nhw dewis unrhyw llythyren o gwbl. Dwi'n mynd i ddewis G. Beth byddai'r person yma? Chi lle meddwl? Allwn ni ddisgrifio rhain yn homozygoedd, trechol, a ydyn nhw'n iach, yn cludo neu yn dioddef. Beth am y person yma? Allwn ni ddisgrifio fe fel heterozygoedd, sydd yn golygu bod nhw'n wahanol i'w gilydd, a hon ar y gwaelod yn homozygoedd eto, ond y tro hyn yn enciliol. So beth bydd y phenotype, beth 'yn ni'n gweld, beth mae'r person yn
etifeddu beth yw'r nodwedd. Felly, homozygoedd drechol, maen nhw'n ymweld yn iach. Dyna'r phenotype, maen nhw'n iach. Person yma yn cludo'r alel, maen nhw'n iach, ond mae'r alel fach yn ciliol tu fewn i'w cnewyllyn. A homozygoedd yn ciliol wedyn yn dioddef o fibrosis cystig. Ewn ni mlaen i gwestiwn arholiad. Mae yna 2 ffordd felly nhw ofyn i chi am fibrosis cystig. Mae allan nhw dangos coeden teuluol yn gofyn i chi i datrys yr genoteipau gwahanol, neu fe allan nhw gofyn i chi wneud sgwâr pynnit yn defnyddio'r gwybodaeth, a mae'r ddau yn dod lan nawr. Ewch ati i treul y cwestiynau gyntaf, yn edrych nôl ar eich uned arall. Gobeithio eich bod chi'n cofio bod genyn yn darn o DNA sy'n codio ar gyfer nodwedd penodol. Byddwn ni'n gweud darn neu rhan, darn o DNA neu chromosom sy'n codio ar gyfer nodwedd penodol. Alel yw fersiwn dwi'n defnyddio neu ffurf, fersiwn gwahanol o'r genyn. Mae fibrosis cystig yn gyflwr etifeddol. Mae'r alel sy'n achosi'r cyflwr hwn yn enciliol. Mae'r goeden deulu, fel dwedes i, falle bydd yn chi datrys rhain. Mae'r goeden deulu isod yn dangos sut mae fibrosis cystig yn cael ei basio ymlaen mewn teuluoedd. Maen nhw hyd yn rhoi allwedd i chi. Felly mae hon yn fenyw heb fibrosis cystig. Byddwn ni'n dweud iach. Ond hyd yn hyn, ni ddim yn gwybod os nhw'n iach neu'n iach ac yn cludo. Gwryw, iach neu'n cludo. Gwryw sy'n dioddef a benyw sydd yn dioddef. Y peth gyntaf bydden ni'n gwneud yw rhoi'r genoteip ar gyfer y rhai sydd yn dioddef o fibrosis cystig. Felly ni'n gwybod bod rhif 4, mae genoteip yn edrych fel hyn, a rhif 9. Mae hwn yn rhoi syniad i ni o ble mae'r cwestiwn yn mynd. Felly, fi wedi rhoi'r un llun fan hyn, so ni'n gwybod rhif 4 yn barod a 9 yn barod. Defnyddiwch y llythrennau yn fawr ac yn fach i gwblhau'r sgwâr pynnit i ddangos gallai rhieni 1 a 2 gynhyrchu epil rhif 4. Ewch ati i dreul y cwestiwn ond na i ddangos i chi sut dwi'n gwneud e. Os nad ych chi'n barod, gallwch chi gwasgu pause, ond fe ata i ddangos i chi sut dwi'n gweithio hwn mas. Gan fy mod i'n gwybod bod fibrosis cystig yn enciliol, dwi'n gwybod y genotype yn barod. Gallwch chi gweithio hwn allan hefyd mewn sawl ffordd, a na i ddangos i chi. Dwi'n cofio bod hwn yn enfach, a dwi'n gwybod bod hwn o hyd yn dangos yn y bocs olaf. Allai gweithio am lan a draw o fan hyn. Dwi'n gwybod wedyn bod hwn yn gorfod bod fan hyn a fan hyn. Os edrychai ar y rhieni, dyma beth sy'n mynd yn rhiant, rhif 4, dwi'n gallu gweld bod nhw ddim yn dioddef. Ac felly, mae rhaid bod yn fawr gyda nhw i ddim dioddef o fibrosis cystig. Ac felly wedyn allai cwblhau y sgwâr pynnit i ddangos y posibilrwydd o cael plentyn gyda fibrosis cystig. Oedd 25% o siawns o gael plentyn gyda fibrosis cystig. Y ffordd arall gallwch chi wneud os nad ych chi'n cofio'r darn yma yw gallwch chi edrych yn syth fan hyn bod nhw'n yn fawr yn fach neu yn enfawr yn fach. Dyna beth sydd ar gael. I ni'n gwybod yn iawn bod nhw wedi cael plentyn gyda yn fach
Felly oedd rhaid bod y ddoi gyda yn bach. So wedyn chi'n cael y genotype yn gyntaf, a gallwch chi roi hwnna mewn gyntaf, a wedyn llenwi'r sgwâr punnet lan i chi. Ewch ati i treol y 3 cwestiwn nesaf, a wedyn rhoi'r atebion lan. Os nad ych chi'n barod, gallwch chi gwasgu pause. So, cwestiwn nesaf. Nodwch beth yw genotype unigolyn 9? Dwi'n rhoi'r ateb i chi. Okay. Mae yna 2 farc oherwydd bod angen i chi esbonio. So, roedd hwnna da chi yn barod. Mae angen esbonio pam. Pe bai ganddynt alel trechol, neu pe bai ganddynt yn fawr, neu fyddai ganddynt fibrosis cystic. Okay. Nodwch beth yw genotype possible unigol 5. Nawr gyda 5, beth gall hwn fod? Yn mawr, 1 yn mawr wrth mam, 1 yn mawr wrth dad, neu 1 yn mawr ac 1 yn bach o'r llall. Dyn nhw ddim yn gallu fod yn bach achos bod nhw yn beth ni'n galw'n iach. Nodwch pam nad yw hyn yn cynrychioli rhan fwyaf o ffenoteipiau. Mae rhan fwyaf o ffenoteipiau yn digwydd o gynlyniad i llawer o enynau. Mae hwn yn mynd nôl i'r uned arall os nad ych chi'n cofio beth becso ar hyn o bryd, ond angen adolygu hwnna hefyd. Edrychwch ar y cwestiynau yma. A dyma'r atebion. Okay. Ffurf ar gennin, mae'r nodwedd ond i'w gweld pan mae'n homosygaidd, dim ond pan ni'n cael y 2 llythyren bach er enghraifft, iawn. Mae angen i chi i ddweud hwnna mewn ffordd fwy cywir. So ffurf ar ennin, a mae'r nodwedd dim ond i'w weld pan nad oes alel trechol, neu pan mae'n homosygaidd, neu pan mae 2 alel yn cynniol yn bresennol. Nodwch effaith mwtaniad ar DNA. Mae'n achosi newid yn y DNA. Treuwch y cwestiynau yma. Gobeithio eich bod chi wedi gweud 1 a 2. Maen nhw'n heterozygoedd, felly'n edrych yn, mae'r alel yn edrych yn wahanol i'w gilydd. So bydden ni'n dangos hwn fel hyn yn defnyddio'r llythyren yn o'r cwestiwn ola. Ni fydd unrhyw blentyn gyda fibrosis cystic, does gan 6 ddim yr alel fibrosis cystic yn ciliol, ac mae 5 ond yn rhoi 1 alel i'r epil. Okay, chi'n gallu gweld fan hyn, o deulu sydd ddim â fibrosis cystic yn ôl profion DNA. Felly, mae'r person yma yn edrych gyda'r genotype yna. Cyn i ni symud ymlaen, mae angen i ni sylweddoli chydig bach yn fwy am mwtaniad. Mae mwtaniad yn digwydd ar hap, ac mae'r siawns o fywtaniad yn uwch os ydych chi'n dod i gysylltiad â philydriad ioneiddio, fel esiampl.
Y mwyaf o bylydred ioneiddiad ydych chi'n dod i gysylltiad ag, y mwy o siawns bydd gyda chi fiwtaniad. A mae rhai cyflyrau meddygol yn cael eu achosi gan fiwtaniad neu mewn un genyn, enghraifft fibrosis cystig. So mae miwtaniad yn digwydd wrth i chi heneiddio, ond y mwyaf gyd i chi'n cael eich cysylltiad gyda bylydred ioneiddio, y mwy o siawns bydd na miwtaniad yn digwydd. I edrych ar therapi gynnynau. Mae therapi gynnynau'n golygu mewn osod, gosod rhywbeth mewn, okay? So mewn osod copïau o alel normal yn DNA unigolyn sy'n cludo'r alel fibrosis cystig diffygiol. So hwn yn golygu rhoi'r genyn normal, yr alel normal, mewn yn DNA unigolyn sydd yn cludo. So ni'n sôn fan hyn am y person sydd yn cludo yr alel fibrosis cystig ac yn newid hwn i'r alel sydd yn normal. A dyma rhai o'r problemau sy'n gysylltiedig â therapi gynnynau. So, gallai'r alelau uno a DNA mewn mannau anghywir. I ni'n rhoi'r gynnyn ar alelau yma mewn yn yr ysgyfaint. Okay? So, mae gan therapi gynnynau'r potensial i drin fibrosis cystig, ond nid yw'n broses syml, gan fod rhaid i'r gynnynau allu gweithio i tu mewn i'r corff, a mae'n anodd targedu'r celloedd cywir yn yr ysgyfaint, ac nid yw'n gwella fibrosis cystig. Rydyn ni'n cyflwyno'r gynnynau i feinwer ysgyfaint drwy defnyddio mewn anadlydd, ac felly dyw e ddim yn broses rhwydd, ac hefyd wedyn gallwn ni cael problemau fel yr alelau yn uno DNA mewn mannau anghywir yr ysgyfaint a bellach. Efallai na wnaeth yr alelau fynd i mewn i bob cell targed, falle wneith e ddim mynd mewn i pob rhan o'r ysgyfaint i ni'n bwriadu. Ac yn y pen draw, mae celloedd sydd wedi trin, sydd wedi cael yr alel normal, yn treulio, a bydd celloedd y claf ei hun, sydd heb ei drin, yn cymryd ei lle. So mae angen i hwn fod yn barhaol. Okay? Felly, chi'n gweld fan hyn, felly dydy therapi gynnynau ddim yn datrysiad tymor hir, gan fod rhaid ail gyflwyno'r alelau normal yn barhaus. Dyw e ddim jyst yn ffixo'r problem achos bod y celloedd yn treulio nes ymlaen a bod celloedd arall yn dod yn ei le. Edrychwch ar y gwybodaeth yma cyn edrych ar y cwestiwn. Os nad ydych chi'n barod, gallwch chi gwasgu pause. Os nad ydych chi'n barod am yr atebion, allwch chi gwasgu pause nawr. So sut byddai hyn yn cael ei wneud? Mewn anadlydd nes I sôn am, ond gallwch chi hefyd dweud nebulydd os ydych chi'n gwybod am hyn o achos asthma ac yn y blaen. Mewn anadlydd fel pump asthma yw hi, a mae'n rhoi yr meddyginiaeth neu'r alel neu yr capsules fan hyn mewn i'r ysgyfaint. Mae'n rhaid goroesi 2 anhawster. Disgrifiwch 2 anhawster a grymwch pam nad yw'r therapi hwn yn iachad parhaol. Rhaid i'r genynau mynd I mewn i'r ysgyfaint. Rhaid i'r genyn weithredu yn y celloedd. Rhaid i'r genyn fynd mewn i'r cnewyllyn, achos mae angen I ni newid yr alel. Mae rhaid I ni newid yr alel yma sydd tu fewn y cnewyllyn.
i'r alel yma. A dydy hwn ddim yn iachad gan fod celloedd yr ysgyfaint sydd ar gennin gyda'r DNA newydd yn marw. Bydd celloedd ar mwtaniad fibrosis cystig yn cymryd eu lle. Edrychwch ar yr un gwaelod i edrych ar beth byddech chi'n dewis dweud. Dyna beth bydden ni'n dweud. Y rhan nesaf sydd yn dal yn rhan o uned 2 a uned 4 o dwyradd uned 2 bioleg, mae angen edrych ar esblygiad a dethol naturiol. Mae angen i chi wybod amrywiad etifeddol, dethol naturiol a modelau dethol naturiol. So edrychwn ni'n gyntaf ar amrywiad etifeddol. Ni newydd sôn am hyn, so falle allwch chi meddwl nôl, beth oedd amrywiad o'n i'n etifeddu? Pa fath o nodweddion o'n i'n etifeddu? Mae esblygiad yn disgrifio sut mae organebau newid dros amser, a ni'n sôn fan hyn am miliynau o flynyddoedd. Lle mae'r dethol naturiol yn datgan, mae amrywiad o fewn rhywogaeth oherwydd gwahaniaeth rhwng y genynnau. Cofiwch pan bod atgenhedlu rhywiol i gael, mi fyddwn ni'n cael 23 chromosom wrth mam a 23 chromosom wrth dad. Os y'n ni'n bobl dynol, bydd hwn yn newid o ran beth yw'r rhywogaeth gwahanol, ond mae pob peth yn etifeddu hanner wrth mam, hanner wrth dad, hanner wrth un rhiant, hanner wrth y llall. Ac felly, bydd yna amrywiad o fewn y rhywogaeth oherwydd y genynnau gwahanol. Bydd unigolion a nodweddion sy'n fwy addas i'r amgylchedd yn goroesi ac yn bridio, yn atgenhedlu sydd well da fi fan hyn. Ond mae cybac yn defnyddio bridio, felly mae'n edrych fel sydd fod yn iawn. Bydd rhai unigolion o fewn y rhywogaeth gyda nodweddion sydd yn well i byw yn yr amgylchedd yna, ac wedi'n goroesi ac yn gallu atgenhedlu. A ni'n galw hyn yn goroesiad y cymhwysaf, survival of the fittest. So, enghraifft dwi'n defnyddio fan hyn yw mae gyda chi giraff gyda gwddwg hir ond weddol byr, a giraff gyda gwddwg hir iawn. Os allwch chi feddwl, byddai'r giraff gyda'r gwddwg hir yn gallu bwyta yr dail ar y lefel isa y goeden ac hefyd yn uwch lan i'r goeden. Mae'r nodwedd gwddwg hir iawn yn fwy addas. Mae'n ymadael i'r giraff i fwyta ac i goroesi, a rheina bydd y rhai sydd wedyn yn byw ac yn atgenhedlu. A dyna pam nawr, dim ond giraff gyda gwddwg hir sydd ar ôl. Mae genynnau'n cael eu trosglwyddo i'r epil, felly er enghraifft y giraff, dim ond y rhai gyda gwddwg hir oedd yn atgenhedlu, maen nhw wedyn mynd i pasio lawr y gennin ar gyfer gwddwg hir. So mae'r genynnau'n cael eu trosglwyddo i'r epil. Mae hwn yn golygu bod yr epil yn etifeddu nodweddion sy'n fwy addas i'r amgylchedd. O ganlyniad i hyn, dros llawer o flynyddoedd, mae rhywogaeth yn gallu esblygu a newid. Weithiau, bydd dethol naturiol yn digwydd yn rhy araf i organebau ymeddasu i amodau amgylcheddol newydd. Mae hyn yn golygu y gall organebau fynd yn ddiflanedig. Pe bai'r giraff gyda'r gwddwg hir iawn ddim yn bodoli, a bod dim ond gwddwg weddol byr am giraff i gael, a bydde'r cod yn uchel, bydde'r dail fan hyn,
bydde'r giraff ddim yn gallu mistyn y dail ac wedyn felly ddim yn gallu goroesi. So ambell waith mae yna digwyddiadau amgylcheddol sydd yn golygu bod pethau wedi newid yn go gloi a bod organebau methu ymeddasu yn digon cyflym. Dim dyna'r enghraifft fan hyn, ond i roi syniad i chi. A wedyn, os yw hyn yn digwydd, i ni ambell waith yn colli'r rhywogaeth yn gyfan gwbl, fel y woolly mammoth. Charles Darwin a Alfred Russel Wallace yn enwau pwysig. Cafodd Alfred Russel Wallace a Charles Darwin syniadau am y ddamcaniaeth detholiad naturiol yn annibynnol ar ei gilydd, ond yn digwydd fod tua'r un pryd. Mae angen i ni nawr edrych ar modelau dethol naturiol. So ni wedi edrych ar y datgan, mae yna amrywiad o fewn y rhywogaeth, mae nodweddion sydd yn helpu rhai i oroesi yn well, mae'r ganynau'n trosglwyddo lawr i'r epil a dros flynyddoedd fe gallwn ni cael rhywogaeth yn esblygu ac yn newid. Dyma'r modelau dethol naturiol. Mae unigolion a nodweddion sydd wedi ei addasu o amgylchedd yn fwy tebygol o oroesi a atgenhedlu'n llwyddiannus. A dwedais i gyna mae goroesiad y cymhwysaf oedd hyn. Pa un sydd yn well, wedi addasu'n well i'r amgylchedd, pa un sydd mynd i gallu bwyta, i denu partner, i gallu atgenhedlu a pasio'r ganynau ymlaen at yr epil. Mae esblygiad drwy dethol naturiol yn broses barhaus. Dyw hwn ddim yn stopio. Nes i rhoi esiampl i chi, oedd yna arfer bod giraff gyda wddwg mwy fyr. Nawr dim ond rhai hir sydd gyda ni, ond dyw hwnna ddim yn golygu bod y broses wedi stopio. Mae'r broses yn barhaus ar gyfer y newidiadau yn yr amgylchedd. Gallwn ni ddangos hyn drwy astudio sut mae bacteria wedi datblygu ymwrthedd i wrthfeiotigau, sut mae pryfed wedi datblygu ymwrthedd i bleidladdiad, a sut mae llygod mawr wedi datblygu ymwrthedd i warfarin. So dwi'n mynd i fynd trwy yr un ymwrthedd i wrthfeiotigau heddi, ond rhywbeth eitha tebyg sydd wedi digwydd fan hyn. Os allwch chi meddwl nôl i'r uned imwnedd, falle gallwch chi cofio beth sy'n digwydd i'r bacteria fan hyn. So mae bacteria sydd ag ymwrthedd i wrthfeiotigau wedi esblygu oherwydd bod miwtaniad wedi digwydd ar hap yng ngenynau celloedd bacteria yn unigol. Mae'r miwtaniad hwn yn rhoi ymwrthedd i wrthfeiotigau i'r bacteria, sy'n golygu nad yw gwrthfeiotigau'n gallu lladd y bacteria. Heb y miwtaniad, bydd y gwrthfeiotigau'n lladd y bacteria. Mae'r bacteria sydd ag ymwrthedd yn gallu goroesi ac atgynhyrchu, ac felly'n trosglwyddo'r genyn ar gyfer ymwrthedd i wrthfeiotigau i epil. A dwi'n mynd i ddangos hwn i chi nawr. Mewn poblogaidd naturiol o bacteria, mae gyda ni rhai sydd yn cael niwed, yn cael eu lladd gan gwrthfeiotigau, a rhai sydd yn gallu gwrthsefyll. Mae'r miwtaniad yma wedi digwydd ar hap mewn unigolion gwahanol. Beth sy'n digwydd wedyn yw mae gyda ni'r poblogaeth yma a ni'n cymryd gwrthfeotig. Mae rhai sydd yn cael eu niweidio, yn cael eu lladd. Ni'n cadw ymlaen i gymryd y gwrthfeotig ac mae fe'n lladd pob un o'r bacteria hyn. Ni'n stopio'r gwrthfeotig, ni'n stopio cymryd e, a na gyd sydd da ni ar ôl yw rhai sydd wedi gwrthsefyll y gwrthfeotig. Mae rhain wedyn yn gallu atgynhyrchu i wneud mwy a mwy a mwy tan
bydd gyda ni poblogaeth sydd yn llawn llawn bacteria sydd yn gallu gwrthsefyll gwrthfiotigau. Mae hwn wedi digwydd ar gyfer rhai bacteria yn barod. Mae yna rhai bacteria sydd yn gallu gwrthsefyll gwrthfiotigau fel MRSA byddwch chi wedi edrych ar yn yr uned imwnedd hefyd. Felly, jyst i esbonio eto, mae gyda ni rhai fan hyn sydd yn cael eu lladd gan y gwrthfiotig, a rhai sydd wedi datblygu, sydd wedi cael mwtaniad yn eu gynnynnau, wedi newid ar hap, sydd yn galluogi nhw i gwrthsefyll yr antibiotic, yr gwrthfiotig. Ni'n cymryd yr antibiotics, y gwrthfiotig, ac mae hwn yn lladd y rhai sydd ddim yn gwrthsefyll. Mae gyda ni'r rhai sydd yn gwrthsefyll ar ôl. Mae'r rhain wedyn yn gallu atgynhyrchu i greu mwy sydd gyda'r un alel, yr un gynynnau. Felly, gan bod rhain yn goroesi, rhain bydd yn gallu atgynhyrchu, a byddwn nhw'n pasio'r gynynnau ymlaen i'r epil. Felly, bydd yna mwy a mwy o'r boblogaeth naturiol yn gwrthsefyll y gwrthfiotigau. Antibiotic resistance. Okay? Mae rhain yn resistant i'r antibiotic. Dyw e ddim yn gweithio arnyn nhw, felly maen nhw'n goroesi. A mae hwn yn broses parhaus. Felly, falle bydd na mwtaniad ar hap eto yn hon, sydd yn golygu bydd y gwrthfiotig nesaf yn gallu lladd hwn, bod y mwtaniad ar hap wedi digwydd yn hon, a bod y ddoi yma wedyn yn gallu atgynhyrchu. Maen nhw'n goroesi'r antibiotic newydd, yr ail cwrs o gwrthfiotig. Mae'r rhain yn goroesi ac yn pasio hwn mlaen i'r epil. Gobeithio bod hwnna wedi helpu chi. Does na ddim llwyth o gwestiynau ar y darnau ola yr uned yna. Ond os ewch chi i dysgu cyfunol, cybac, fellwch chi mynd mewn a mae gyda nhw gwybodaeth, fel dwi wedi dangos i chi heddi. Mae gyda nhw fel knowledge checks i gael, ble chi'n gallu rhoi'r ateb cywir mewn i weld os ych chi'n gywir. Ac hefyd mae gyda nhw cwestiynau cyn bapur gallwch chi treial hefyd. Okay, fel fi wedi gweud o'r blaen, byddwn ni'n awgrymu bod chi'n cael un tudalen o A4 ac yn defnyddio naill llai pwyntiau bwled neu'n defnyddio map meddwl i rhoi'r gwybodaeth penodol mewn yn un lle fel bod chi'n gallu defnyddio un darn o bapur i edrych ar popeth. Byddwn ni'n defnyddio geiriau promptio ar gyfer dysgu'r gwybodaeth. Felly, allwch chi dechrau gyda'r syniad o beth yw amrywiad. Byddwch chi'n gallu sôn mai gwahaniaethau o fewn y rhywogaeth yw hwn. Bod gyda ni rhai i ni'n etifeddu a rhai sydd yn amgylcheddol a rhai yn y canol fel taldra a pwysau yn y canol. Gallwch chi nodi fan hyn lliw llygad, grŵp gwaed ac yn y blaen, a fan hyn gallwch chi roi creithiau. Okay, so allwn ni rhoi gynynnau a sy'n etifeddol a gallwn ni rhoi amgylcheddol. Gallwch chi wedyn sôn am yr atgenhedlu. Okay, a gallwch chi rhoi'r pwyntiau perthnasol fan hyn, so rhywiol ac anrhywiol. Bod gyda ni 2 rhiant, 1 rhiant, gametau, dim gametau, amrywiad clonau. Okay, allwch chi mynd ymlaen wedyn i sôn am etifeddiad hefyd. Allwch chi sôn am mwtaniad fan hyn, sori. Mwtaniad, a bod hwn yn digwydd ar hap. Okay, digwydd ar hap. A bod pelydrau ioneiddio yn gallu achosi hwn i ddigwydd yn fwy. Gallwch chi sôn am fibrosis cystig fan hyn, a gallwch chi hefyd wedyn nodi geiriau allweddol ar gyfer yn uned arall, sef heterosygaidd, homosygaidd. Gallwch chi hefyd rhoi
enghreifftiau o'r genotype. So heterosygaidd yw yn, homosygaidd yn mawr, yn fach. Mae hwn yn drechol, mae hwn yn enciliol. Gallwch chi sôn am wedyn bod y person yma i weld yn iach, ond yn cludo fibrosis cystig, sydd yn golygu wedyn gallwch chi rhoi'r sgwâr punit i gofio'r tric nes i wrth rhoi'r person sydd yn dioddef fan hyn a gametau yr mam a'r tad fan hyn i gallu llenwi'r sgwâr punit fel bod ni'n gallu cofio fe yn barod. Ond wrth gwrs mae fe'n bwysig darllen y cwestiwn ar gyfer y gwybodaeth hyn. Gallwch chi rhoi enghraifft o 2 rhiant yn cael plant a nhw'n etifeddu fibrosis cystic neu beidio. Okay. Gallwch chi sôn wedyn am therapi gynnynol. Mewn anadlydd yw'r peth bwysig fan hyn. Mewn anadlydd. A bod angen iddo mynd i'r ysgyfaint, a bod e ddim yn gallu cael gwared ar fibrosis cystic, a bod angen parhau gyda'r triniaeth i newid yr alel enciliol i alel drechol, ond bod angen parhau i wneud hwn gan bod yr celloedd yn treulio, ac felly bydd hwn yn i weld eto, a bydd angen newid i'r un drechol eto. A wedyn allwch chi mynd mlaen i esblygiad, a gallwch chi nodi'r datgan fan hyn gyda'r gwybodaeth. Allwch chi wedyn rhoi gwybodaeth am y gwrthfeotigau sydd wrth gwrs yn mynd â chi draw i edrych ar imwnedd. Okay. Gobeithio bod hwnna wedi helpu chi. Diolch yn fawr am ymuno. Hwyl.